Kaonyané ékonomi global wiadin nasional kajantenang nénten mawasana majeng koperasi ring Bali. Madasar antuk prakanti sané becik sareng anggota, wiadin adungnyané kawéntenan pengurus, pengawas wiadin pengelola, mawinan kawéntenan koperasi kantun rajeg kantos mangkin. Kabid Bina Kelembagaan Koperasi Dinas Koperasi dan UKM Provinsi Bali, I Gede Indra, maosang, sané mangkin ékonomi nasional kajantenang rered kawéntenanipun. Nanging ring bulan Juni puniki, kawéntenan koperasi ring Bali kajantenang nyihnayang panglimbak sané becik. Kawéntenan sisa hasil usaha SHU taler sayan ageng pamikolihipun. Kantos mangkin koperasi kantun setata ngicén pawasana ageng majeng kasukertan krama Bali. Krama taler sayan dangan rikalaning nyelang jinah. Napi malih koperasi dahat nyokong pawangunan nasional, pamekas sajeroning nangiang usaha krama. Secara umum, ekonomi di luar lesu, tetapi secara umum kinerja koperasi meningkat. Ya, volume usaha juga meningkat sampai 10,9 triliun gitu ya. Capaian SHU juga meningkat, penyerapan tenaga kerja juga meningkat. Ini berarti ekonomi di luar dibilang lesu tidak terlalu berpengaruh terhadap koperasi. Artinya koperasi bisa lentur kan? Lentur menghadapi persaingan ini, bisa beradaptasi karena dekat dengan anggotanya. Koperasi kan kenal karakter anggota, jadi mereka bisa, apa namanya, lentur menghadapi perubahan ini. Koperasi dahat mabuat kawéntenanipun sajeroning nglimbakang potensi saha kasukertan para anggota. Napi malih koperasi sayan ngukuhang widang ékonomi pamekas ring ketahanan perekonomian nasional. Antuk pengelolaan koperasi sané profesional, koperasi ring Bali kajantenang prasida ngarepin agengnyané pesaing ékonomi sané wénten. Putu Ratna, Bali TV.